Cuma tidak mau melibatkan ulama dalam pemerintahan ataupun duduk di tampuk pemerintahan. Mohon izin Nabi ini. Kenapa kita tidak mau melibatkan ulama dalam pemerintahan ataupun duduk di tampuk pimpinan pemerintah? Tampuk pimpinan pemerintah, karena orang menganggap menjerumuskan ulama. Mohon pencerahannya dari Abiya. Nyoe nyang ka tanyong nyan berarti tajaweueb. Nyoe keu nyoe teungku han gét-gét ngon droe. Tanyoe mandum takira meunyoe ulama nyan, tacok ulama tatiek lam brôk. Hana brôk. Meusidroe hana brôk. Nyan ureuëng nyang ka jak hana brôk, soe-soe nyang trok hana brôk. Nyang brôk ngon hana brôk bak droe tanyoe, tanyoe nyang tukang brôk. Nyoe dipeugah ulama hanjeuet politik. Meunyoe putra nyan bak ulama. Nan dudoe lé hék teungku. Hék ulama nan dudoe. Kandong ulama. Nyan di teungku, hana payah tapeugah teungku rayeuk that, teungku lam gampông nyang ka tahôi teungku. Tugaih teungku mulai duek rapat calon tamah ureuëng lam donya nyang karu teungku. Hai duek jak bée tunangan kan tamah ureuëng. Sidroe aneuk muda ineuk jak mita dara barô, nyan bak teungku ilée jak. Nyan ilôn teungku keuneuk jalan keuneuk mita keuluwarga. Meunyoe dara barô kana, lagi nyang nam hai cocok, keuneuk pakai bidang. Ha, nyan ka teungku ilée peue, ka mulai di teungku kabeh duek pulpen lom. Ha, oh nyoe teukeudi nyoe hampah mita kapreh buleuen dah. Nyan hana buleuen kapreh mita uroe nyang bukan tu dia. Oleh nyan intat linto roh teungku, nyang mé ranub roh teungku, kana aneuk miet, jok pujuk dara barô, pujuk linto teungku, oleh nyan na aneuk miet. Azan bu teungku, putra aneuk miet lom teungku, dudoe peusunat aneuk miet, peusuon lom, teungku lom, oleh meunikah jih, teungku lom, meuninggai abu jih, teungku lom, trok lam kubu, teungku lom, trok bak ikot pemilu, ka hanjeuet roh teungku, nyan roh putih. Kenapa kita tidak melibatkan? Adakah kita tidak melibatkan, nyan peue roh geutanyoe mandum? Peue roh geutanyoe masyarakat? Sehingga lé geutanyoe han talibatkan ulama. Na pernah lé ureuëng pemerintah meuteuk geujak geujak cok, geujak musyawarah, geujak geujak musyawarah, beumeucéh keudéh, nyang duek meusinan, beuna nyoe beuna jéh, pakon hana tapeuduek ureuëng-ureuëng pesantren nyan? Weh, gobnyan hana muphom geuh, mai awak ka duek bak gampông that. Nyoe ka tapeugah goe hana muphom. Adak nyoe jeuet ho na geunteng ni. Singoh nyang teupah jalan singoh beungoh ka, singoh beungoh ka reuhung lah. Nyoe nyang teupah awak jarang-jarang ni. Ci jok bak ureuëng gampông ni geuh. Meunyoe teukeudi han ka teupah ka geukueh jalan-jalan. Nyoe bak saling menyalahkan teungku aneuk agam. Sebenarnya konsep memperbaiki satu negara harus melibatkan semuanya. Pemimpin roh, ulama roh, masyarakat roh, mandum roh. Ureuëng kaya pih roh. Nyoe ci duek beugöt, ci pike beugöt, ka seb teungku meunoe-meunoe tapi. Nyoe göt pertanyaan nyoe, artinya saran dan pendapat. Berarti nyoe na pertanyaan, meunyoe teukeudi tadi peuruh teungku-teungku ladôm. Takalon gurée-gurée tanyoe nyang cocok, nyang geuté untuk mengimbangi masalah. Ngat teujawab. Hana kalon nyoe syariat nyoe bukan hana jalan-jalan. Nyang peujak syariat pih hana meuteumé. Kadang-kadang awak peujak syariat pih seumayang hana. Kiban taneuk peutertib ka? Ladôm, ladôm. إن الله وملائكته يصلون